batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli ore. Yián to ekkán screenshot mari ore diye diye uggwá hóboror, Facebookor page or hóbor. Facebookor page or hóbor, ibar nam óiye de Rohingya Desh TV News. Yar age no dekí page iba. Baral ibattú leké de, Maundor, Arakanor Maundor uttore Wape hóde ekkán fara buli, zeçé Tanaisu Mog bagi ókkol thalai roiyé, buijjó né? Mog bagi ókkol thalai roiyé de, mani héçe de asé military ye aijja 16 tarík Me mac 2025 or din háwaiye hámela goijjé hoór. Maundor uttore Wape fara hóde, híyanor maze ziba Mog bagir de asé Tanaisu. Héçe zin Mog bagi ókkol thalai roiyé, héçe military de asé ebbere thíkiyóre háwaiye hámela bombari ókkol goijjé en hoór. Te bombari goijjé de héçe de asé beca beci Mog ókkol mori giyé goi, Mog bagi ókkol moijjé, ar beca beci duk faiyé de héndilla asé buliyóre zana giyé en hoi leikké wa. Te héndilla hámela de asé Maundor uttore goto giyé de 12 tarík, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, 16 tarík foijjonto, aijja foijjonto. Fottí dine daily military hókumote de asé Mog bagir adda adda zeçé Mog bagi ókkol de asé dóri, héçe héçe de asé bombari ókkol goijjé, hoór gorónor zoriya. Bombari gorónor zoriya Mog bagi ókkol thal gorí moijjé, ar beca beci Mog ókkol duk faiyé de asé. Ar Mog bagi loi zin tatalukot goré de asé, decóitta ókkol asé, hítara yó moijjé de adde duk faiyé de asé, en hoór de. Mog bagir camicagiri goré de ítara ari. Te moijjé de asé, duk faiyé de asé, en hoór. Tóile buzá zadde, yar age yó onorare hoilam, yián to hoddinot de, goto giyé de 12 tarík lóti, rati rong óite cúru gorí. Zaga bor zaga, Kiyautok, Kepru, endilla de asé, Pokto, are endilla zaga bor zaga, er nam hoiyé ya. Kepru, Kiyauto, Pokto, endilla, endilla zaga, ze zaga bor zaga, military de asé, goto giyé de 12 tarík, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, 16 tarík foijjonto, aijja foijjonto. Endilla military bombari ókkol gorér. Mog zeçé zeçé thala roiyé, Mog bagi ókkol héçe héçe maredde. Te héçe beca beci Mog ókkol moijjé en hoór. Ar beca beci duk faiyé de asé. Ar ziíne Mog bagi loi tatalukot goré de endilla yó manúic de asé, moijjé de adde duk faiyé de asé, en hoór de. Tar mani, yar age hoilam bar mor bái, en hás gorí Rohingya ókkol, kemor maze asé Rohingya maa boin ar baf báin ókkol. Onorare bout dhoilla, bout dhoilla héçe zaiyóre alu ókkol dibo, bout dhoilla lalci ókkol dibo. Tiañ foicá deháiyóre, endilla udda onorare gorib de asé. Bangladecor hókumotor udda hátot loi. E Rohingyar fuaindóre de asé, ítara loiyóre u Mog bagire dibolla saádde. Mog bagi loi ítara Mog bagiye Rohingyar hók doggói no doggói. Ítara Mog bagir fúañti miliyóre de asé, Rohingyar fuaindóre beci tiañ hamaito saádde. Ziíne gorér ítara ehóno Arkanor zominor nationality nai, ehón age accíl Rohingya nam, buijjó né? Ítara bar muluk zaiyóre settle ói giyé, zeçé giyé héçe settle ói giyé. Onora tahkik gorí sai fariba, añí hotá hoiddé. Manúic ziíne kembottú Rohingyar fuaindóre loiyóre de asé Mog bagire beci to sar, ar baró. Yar age undi deikké onora hoilla hálot goijjé Mog bagi ókkolore. Te ehóno abbar ziín de asé, eçe kemor maze zaiyóre de asé, sur gorí, mur gorí, mitin fitin goríyóre de asé, eçe de asé kissú maincóre zimmadari di, tiañ di, foicá di kini, Rohingyar fuaindóre abbar loiyóre Mog bagire dibálla saádde. Ó Rohingyar maa boin baf báin ókkol, ó Rohingyar nojuwan ókkol. Ei ganda cokkoror maze ar no aiccó, onora nizor sóge só. Nizor sóge só, military hókumote hoi diye, hoi diye, yar age añí onorare torjoma gorí diya asé. Mogor solam tali do bane, tali do bano, tuáñrare piyali do banaiyum. Piyali do banaiyum, tuáñrare sai sai gorí felaiyum mari mari, military hókumote hoiye de, iín ya gorédde. Buijjó né? Tumiya Naing nam de asé, Tumiya Naing, Tumiya Naing, tor nam Tumiya Naing no, tore añára Tuammo Biye Naing gorí felaiyum. Tuammo Biye Naing mane dai udde no faribi tui. Dai no faros fan gorí felaiyum añára. Hín military hókumote ya gorí adde sinare hát tuli bazi ókkol, buijjó né? Te tolla nizor koumore hoidde, onora e Rohingyar hodún murubbi de asé, ziíne aijja beci deri óite Rohingyare beci kini háiye yer. Foila cúrur maze ítara Arkanor zominor Rohingya no. Ende Rohingya halas, thík asé. Hín Arkanor zominor asóli nosóli Rohingya no. Ítara baár kúla zai settle ói giyé goi. Accíl de age Rohingya. Ehón Rohingya nái. Ítarattú ki lage diya hoi fare né? Ítara oinno zagar maze settle óiye hísabe Arkanor maze ítarare mace zodi million million dollar dibo hoile de no zaibo. Ekkán ham goribo ítara, Rohingya koumore bula bekka mari, ítarattú dollar ar de euro lage de. Dec ziínor maze ítara settle óiye, hé, ítarattú hono ham nái ar. Koumore besi ítara, héçe ítara fuainzaindor mustakbolore baron. Hotá buzón né? Te inde fottí din hoiyé de hotá. Ehón tará ín hono onora no hoibo. Ítarattú thiañ lage de, dollar lage de, euro lage de. Rohingyar fuaindore age bicce, kissú military, kissú Mog bagire, uggúa fuain asé né so. Saf gori mari félaiye. Te ehóno abbaró Mog bagire diyóre de asé, óde óde military hókumotor ar Mog bagi ókkolor adár banai fela saádde. Buijjó né, ín honó Rohingya ehón nái, ín Rohingya kuwálar de Rohingya. Ín honó Arkanor zominor maze ítara azad óile de Arkan, azad óile de Arkanor zominot no zaibo aijkal, buijjó né. Te hotá hoitám saidde Rohingya maa boin baf bóin ókkol zará refugee kemor maze asó, onorar uore target, onorare target. Kiyólla ítara onorare target goríyore bar bar e kemor maze zaiyóre de asé, e bula bekka di Rohingyar fuainore besi bela saádde. Yar age deikko onora. Añí hoidde bicá no zaiyó. Kembottú yar age loi zaiyóre Mog bagire besi de fuain ókkol. Onora eçe hozon zane basi aiccé de asé. Ítarattú fusár gorí so. Ítarattú onora nize bane fusár gorí so. Buijjó né? Hoidde mor Rohingya maa boin baf bóin ókkol, murubbi buliyóre híbaye Rohingyar koumor lá buli asé, bála no goródde óile, Rohingya koumor bála ekkán, mani, azadi no saádde óile, ítarar hotá kiyólla fúintam? Ítarar cokkor maze aitám kiyólla? Ítara de ehón Rohingya nái. Hé, hoibo ítara añára Rohingya, tuáñralla ham gorí de, lekin ítara Rohingya nái hoidde. Ítara baár decor maze settle ói giyé bái ókkol. Ítarattú bana ekkán zinis lage de thiañ, dollar ar de euro. Arkanot no lar, Rohingya no lar, kissú no lar, ítara decor maze giyé settle. Hotá buijjó né? Ítarattú bana Rohingyar besibar kiyal. Yar age beci yó sobut deha foredde óile, Mog bagire beci de deikko onora, military beci deikko onora, Mondor hái maze zaiyóre, hás gorí Mondor maze zaiyóre, military fúañti tará de asé, añára Mog bagire maijjum buli hoi zai, hé, héçe de asé, akéri zetar maze military de giyé ítara, military hín de kissú átiyar ugaira loiyóre bade de asé, Rohingya hodún de idúa, ítarar fúañti de asé, dhair fúañti de asé, de idde héçe, doriyar hañsar maze zaiyóre zin deikko onora ya Mog bagi drone loi maijjé de, Mondor hári maijjé, tokriban 6000 inti falla. 200 250 Rohingyar maiyafuain motto gura fuain mari félaiye de. Héçe Mog bagir fúañti ya Rohingya dar goi dinor fúañti, ó Mondottu military de hísabe Rohingyar de asé RSO FRSO hoddé dhahaiti na. Ítarar fúañti dar goi de. Dar goi de héçe thali hínottú asé Mog bagire guli salaiye. Hín Mog bagir hóbor tu uçí aiccé. Añí onorare hoilam. Torjoma gorí dilam. Sainsu gai nize bade hoiye. Hé dhalottú Mog bagir uore guli fair goijjé de tolla, ítara héçe fair goijjé de. Hotá buijjó né? Tóile iya deikko onora. Ín honó Rohingyalla ham goródde kissú no. Tará hoddé moksod óla giyé, moksod hásil óiye de aiccé. Koumor uggwá mone zengori óibo, tarár ze moksod gini hásil óiye. Iya yó mumkin kiyá de asé Rohingyar fuaindore besiyóre ítara thiañ hoito saádde bái ókkol. Sokkori mane no aiccó. Sokkori mane no aiccó bái ókkol. Onora añárare hono dehái diya no fare, añárattú ki goille zan basibo de. Fiça háidde ettú keén goille zan basibo de, mani fiça no hái faijjum de. Keén gorí añárattú fiçare ka gora foribo de. Ín onora añára bekkúne zani. Buijjó né? Torika híbar uore aiyé. Ar onnanno nize basi fari ze, ar nizor maa boinaindore basi faijjum de torika híbar uore aiyé. Ziba Allah taala nobi hoi giyé goijjé. Añára musolman hísabe añárattú yián gorí za foribo. Hotá eddur. Buijjó né mor bái? Allah bekkúnore buziyóre hók uore aiyóre ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.